Ho, ho, ho! Croeso Nadoligaidd special iawn I PopT lle mae Nadolig yn swyddogol wedi cyrraedd. Ac heddi mae gennau her Nadoligaidd special iawn ac I cymryd rhan yn y her mae angen cystadleuwyr. A'r cystadleuwyr heddi yw 3 coblyn bach direidus iawn. Fan hyn mae Elin. Helo. Cadi. Helo. A Gweno. Ho, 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 helo. Hei, line fi hwnna. Sorry. Helo. So, chi guys yn cyffroes, edrych ymlaen at Nadolig? Really? Dwi wrth y modd. Wel, guys, dwi yn gwybod Siôn Corn yn dda iawn. Na I roi yr holl bethau chi eisiau ganddo fe, nôl I fe, na I gweud wrtho fe, ond mae fe angen rhywbeth yn ôl. Wrth gwrs. Ac I chi'r gwylwyr hefyd, be mae fe eisiau I chi tanysgrifio. A gadael hoff hefyd, de. A hefyd, gwasgwch y bwtwn bloch na I gael notifications. Fydd e wrth ei bodd. A rhywbeth arall mae fe eisiau I chi gwblhau'r her yma sydd gyda ni fan hyn, okay? Gan mod I yn gwybod Siôn Corn yn dda iawn, mae wedi rhoi cwbl o bwerau I fi. Na. Calla. Gwyliwch hyn. Wedes I, o'n i'n gweud. Waw. O'n i'n gweud. Mae'n iawn. Diolch, Siôn Corn. Ei, nid fi yw'r dyn mawr, reit? Wel, sorry. Beth yw'r her yn syml, mae angen I chi creu ardduniad Nadolig newydd sbon. Fresh. So fydd angen chi meddwl tu allan o'r bocs. Okay. Iawn. Ac ardduniad ar gyfer coeden, shift ben tân, ti bach, be bynnag chi eisiau, okay? Ddim ti'n job. Ond y tric yw, mae yna mond 3 munud I chi wneud e. 3 munud ma, honestly. Ni'n gwybod, wel, mae rhaid ni wneud e'n bach yn heriol, y fe. Ac ar y diwedd, fyddai'n sgorio pa un yw'r gorau a pa un yw'r gorau. So, ar ôl 3, ar eich marciau, barod, ewch. O fi dal yn fantes, mewn oedd y salad tip ddim yn barod. O na. Beth sy'n creu fan hyn? Wel, dwi'n mynd eir y coni nhw gopio fi. Reit, so dwi'n neud Winter Wonderland bach. O na, Addurniadau. Dim dan. Ond ysbrydol yw Winter Wonderland. Ia, ti'n beth gaeth mynd ar y mantelpiece mam, diw. Ti'n iawn fyna, Cadi? Bach dan bwysau yn obligiad. Be ni fi'n creu yw yr angel Gabriel. Oce. Ydy yn bach mas o proportion ydy, ond mae hwnna'n iawn. Mae'n ffantastig. Wel, pob lwc I ti. Diolch, Jen. Mae'n edrych yn ffantastig. Mae'n arwydd dda fod fi'n gallu gweud beth yw e. Ia. Ti'n mo? Dwi'n trio, o'n i'n meddwl, nes I weld hein, ac nes I feddwl, ti'n gwybod be? Syniad da. Ynde. Syniad. Ynde. Mae yna mond 2 munud ar ôl. Mae'n munud I mynd yn O barod. na! Dau, un, dwylo lan! Dwylo lan o'r bwrdd. Cymryd cam yn ôl. Peidiwch a chyffwrdd. Oce, pawb rhoi caps ar ben y glid, caps ar ben y beiros. Gweno, os ti please dangos I pawb. So, mae llgada fel bach. So mae hwn fatha... fatha Nadolig. Eira, a wedyn gennych chi dyn eira bach, efo moronen, caraint. Caraint? Yn I wyneb o. Wedyn gennych ni coedan bach dolig. Efo tinsel pink arno fo. Tu allan. Ie, dwi'n cweith di gorffen, ond mae'n neud y tro. Mae'r llyged rili yn popo. Yndi. Yndi. Yndi, mae o yna eisiau gweld popeth. Da iawn. Diolch. Mae hwnna'n ffantastig. O, waw! Dwi di wneud i'r camera. Rudolph. Mae Sawl antlers. Mae antlers fo yn dod I ffwrdd. Nes I trio ngora. Mae'n ffantastig.
Wel, mae o'n iawn. Nes i trio adio chydig bach o texture fatha bod o'n efo ffyr, de. O, ie. Ond do'n i'm yn siŵr be i ddefnyddio, so nes i just sgriblo arno fo beiro. Mae hwnna'n... Dwi'n meddwl bod o'n reit quirky, de. Dwi'n meddwl bod yn quirky hefyd. Mae'n quirky ac yn cute. Mae fe'n edrych fel Rudolf. Mae'n edrych fel Rudolf, Ti'n tydi? gallu gweud yn syth be mae fe, so da iawn, Elin. Diolch, Jed. Beth mae Cadi di wneud? Neu di disgrifio dy arleiniad i ni, please? Dyma'r angel Gabriel, oce? Pam Gabriel? Ti'n bod, mae'n rhan o stori'r geni ac yn y blaen. Ond, y bwriad fan hyn oedd ddefnyddio rolyn papur tŷ bach i greu ffrog yr angel Gabriel, ynddo fe? Felly, mae dyn ni'r ffrog fan hyn. A wedyn mae dyn ni yr halo, fel ni'n gweld sa'n gweld hwnna, gwyneb angel Gabriel, gwddf yr angel Gabriel, a bet. A wedyn, just mwyn i hongian ar y goeden, allwn ni glymu rhywbeth fan hyn a hongian. Dwi'n really lico'r ffaith bod ti di disgrifio lle ti am roi Ie. arddiniad. Mae rhaid fi gweud, guys, y tair ohonych chi wedi gwneud job yn ffantastig. O, diolch, Jed. Glap i'ch hunan. A ti'n feddwl am yr amser oedd ni'n neud e hefyd. 3 munud, cofiwch. Na, ti. Fi'n siŵr, fi'n Siwn Corn yn hapus iawn gyda rein, ond mae angen yn y lle am rein. Mae hwnna'n anodd. Really, really tough. Yn fy marn i, enillydd just am bod yn mwyaf creadigol fi'n meddwl gyda'r pethau sydd o gwmpas. Dwi am roi falle bach o sioc yw hyn, ond i Cadi. Ti'n jocan? Ie. Na, dwi ddim yn jocan. Serious. Wel, dwi'n really lico'r ffaith bod y halo gyda ti. Ti wedi gwneud y halo, ti'n gallu gweud bod angel yw hi, ti wedi miso allan ar... Sgynna hi'n cwistia. Sef angen gwstia ar yr angel Gabriel. Da iawn ti. Da iawn, Cadi. Yn ail, dwi am roi yn syml i Elin. You're joking. Achos, just achos o'n i'n gwybod mae Rudolf yw hwnna. Ti'n gwybod na pwy ti'n eira, coedan di hwnna? Mae chi gyd yn ennill yn fy marn i. O, diolch. Chi gyd yn ffantastig. Diolch yn fawr. Yr unig beth sydd ar ôl i gweud yw diolch yn fawr am wylio. Nadolig llawen mawr i chi gyd. Cofiwch chi Tanysgrifia i PopT. I adael hoff. Iawn, sylwadau. Pwyta gloch notifications. Na i weld chi gyd yn y fideo nesaf gyda pawb arall. Nadolig llawen!